What's up, what's up, dunsanak kasadonyo. Sarobok pulo baliak jo channel den, Oktrison Channel. Jan lupo subscribe, like, dan share sabanyaknyo, dunsanak. Oke. Ndak ado makanan, ndak ado apo-apo doh, namonyo bakariang, yo kariang-kariang sajo, yo, yo kan? Jadi dikembalikan kepada pemilik channel, Oktrison Channel, silakan. Feeling ke? Eh, lu boleh merokok di sana, so. Eh, kan? Ah, lain. Nah. Ah, opening, opening. What's up, what's up, dunsanak kasadonyo, sarobok baliak jo channel den, yo. Tetap, channel awak lah. Enggak itu doh, alah. Itu lah parah. Tak, Bang. Yo, Oktrison Channel, eh. Jadi, mungkin kini otak kariang mungkin yang kaampek, yang parah, yo. Unsubscribe. Yo. Pokoknyo ndak butuh subscribe tu, berkarya sajo, sambarang hibur sajo. Kami butuh report. Hah? Kami butuh report. Yo. Pertama-tama, laporkan channel ini. Supayo kanai banned. Soalnyo lah 5 tahun ni ndak naiak-naiak subscribe sampai kini tu. Alhamdulillah. Jadi, den otak kariang jo Ceng lah. Oh, ada. Anu, Ceng Channel, Ceng TV. Oh, Om Ceng TV, yo. Sorry, sorry. Sorry, dunsanak, salah den tahu, yo. Jadi, Tansu Om Ceng ko salah satu pengusaha. Hah? Awak, iyo, salah satu pengusaha, awak pitih santa, Son. Jadi, dulu mancubo, pernah awak cubo main YouTube lo, Om Ceng TV. Jadi, subscriber sagitu ka sagitu, baranti awak main YouTube lah. Motivasi yang bagus. Mungkin iko video den terakhir lo, yo, bisuak den pamit lo, itu. Asli den pamit itu. Den buek video den, den pamit dari YouTube. Om Ceng TV pamit. Pamit, pamit dari dunia YouTube lah itu. 2 hari sudah tu baliak lah, ya. Ah, 2 hari sudah tu baliak lah tu. Penerus Atta Halilintar dari Acis. Nah, kini ko otak kariang tentang Om Ceng ko bangga den gitu kan. Sado di kakuknyo. Kini lah berhasil inyo di kafe lah gitu. Jadi pengusaha kafe, yo. Itu, hah? Kalekatan. Kalekatan. Dak, dari awal badirinyo Tansu Om Ceng ko, bilo ko, Om? Awal badiri itu tanggal 2 Juni. Sebentar lagi berarti ulang tahun ya. 2 Juni dan di hari kaduo bulan puaso tahun 2015. Lebih kurang lah, oleh 16, oleh 14 lah, oleh tu. Alah, lebih kurang, alah jalan 4 tahun. Insya Allah Juni depan tanggal 2 tu Om Ceng ulang tahun yang kalimo. Free sadonyo. Oh, tepuk tangan lah sayang. Banyak Amer. Banyak Amer. Di ulang tahun yang kalimo nanti kita bakal diskon 50%. All item. Menu baru. Dah. Amer, Amer dingin. Amer dingin. Dan penampilan menarik dari Jalan Diskoplo. Woi, yang positif lah, kau masuk konten kau. Iya. Berarti lah 4 tahun yo berdiri Tansu Om Ceng ko yo. Dari dunia YouTube lah pamit yo. Ado ndak niaik untuak manutuik lo lah 4 tahun iko? Rencana ka mahibahan akun YouTube ka si Son. Ma tahu bisa si Son manjadian akun YouTube yang kaduo gitu kan. Untuak si Son. Atau ado kawan-kawan yang nio malanjuikan, silakan. Itu lebih kurang ado 273 subscriber lah. Wah, rekam sih kau nak. Jadi, bisa dipakai dek kawan-kawan semua, boleh yang hobi-hobi cover-cover lagu, pakailah. Bebas. Oh, besok lah kadang itu ada royalti atau ada. Awak gi anda sini. Biarlah. Jadi mungkin kok ado yang niaik yang malanjuikan Om Ceng TV yo. Pas lah monet so agiah ka Om Ceng deh. Itu solusi yang bagus tu. Jadi, wak jua akun yang 273 subscriber, besok awak bali akun yang alah dimonetize, yang kurang lebih 3000 subscriber lah. Ini ndak maha bana, ado sekitar 2 jutaan lah bali. Jadi, awak lah langsung bisa upload, lah bisa langsung dimonetize, lah bisa langsung AdSense. Jadi, main instan kayaknyo itu. Jadi, patang tu ado dapek bocoran dari beberapa kawan-kawan YouTuber ya, kawan-kawan YouTuber. Jadi, ndak ado, jarang di zaman kini tu ndak ado yang instan yang nyo buek YouTube dari bawah. Pastinyo mambali akun yang lah yang subscribernyo lah di ateh 1000. Ya, itu dan kawan dakek bana. Ndak usah awak sabuik channelnyo, beko kawan-kawan unsubscribe lo. Ado kawan dakek, Kak. Dan model itulah kiro-kiro untuak manuju. Jadi giko kayak gambling loh, kayak judi, samo kayak judi YouTube ko. Jadi kalau pengen gadang, ndak lo judi doh, kayak manggaleh lah, butuh modal, butuh modal awal, butuh modal tampek, butuh modal. Kalau di YouTube tuh kalau pengen langsung itu, kalau misalnyo payah manaiakkan subscriber, ya karena kebijakan YouTube dari 2018 kan lah batuka. Jadi sebelumnya itu, jadi dulu pernah punya channel bareng kawan, di ma dulu hanya diminta yang bisa di-subscribe, bisa dimonetize itu hanya 10.000 view. 10.000 view dulu lah bisa dimonetize. Berapapun jumlah subscribernya itu, subscribernyo 100 atau kurang dari 100 pun lah bisa. Jadi 2018 si pihak Google, pihak YouTube merubah kebijakan menjadi 4.000 jam tayang dan 1.000 subscriber, karena makin meningkatnya dari fase di tahun itu, makin meningkatnya lah, tibonyo, persentase dari pengguna YouTube untuk menjadi YouTuber gitu. Jadi mungkin nyo terlalu banyak gitu segala macam, habis itu melindungi sebuah uploadan dari copyright dan lain-lain, hak cipta dan lain-lain. Jadi si YouTube merubah kebijakan menjadi seperti tadi. Lebih kurangnya seperti itu. Jadi kalau untuk YouTube mungkin awak ndak, hanya sekedar itu ikut-ikutan, bukan ikut-ikutan sih, lebih tepatnya itu untuk unek-unek yang sobat sisi lain lah, sisi lain dari awak yang di ma biaso ngeband, di ma biaso di kadai, di ma biaso yang sibuk tak menentu. Jadi di situ diocehkan mungkin rasonyo yang awak lah pengen utarakan, yang awak pengen sharing jo kawan-kawan. Jadi di YouTube awak tu punyo segmen namonyo Ngaceng. Ngaceng, ngaceng tu ngobrol bareng Om Ceng. Jadi tu baru sampai vol 4 kalau ndak salah. Yang pertamo tu bareng si Mike, foundernya Biget Art, samo Master Ras. Yang kaduo tu samo si Kayek, vokalis Good Morning Padang Panjang. Yang katigo itu samo si Mail, Ismail Iskro, Cikotok Lombok. Yang kaampek terakhir tu samo Mail lah, Uda Espresso, coffee shop pertamo di Payakumbuah. Setelah tu yang kalimo ndak, hilang. Karena mungkin awak disibukkan oleh kegiatan yang di ma awak raso tu ndak, paling ngupload video-video anak sih, vlog jo anak, paling gitu. Itu pun untuk arsip sih, untuk arsip. Beko kalau lah anak lah gadang, awak bisa mancaliak baa pertumbuhannyo itu sih. Ndak lebih, ndak untuk ka monetize, ndak untuk ka komersil atau dan lain-lain. Ndak manjadian YouTube tu jadi sumber pariuak bareh lah gitu. Tapi ndak tahu kemungkinan ya, tetap ada sumber. Yo, tapi itu tu untung-untungan yo. Soalnyo manjadi seorang YouTuber ko susah itu, susah gitu. Apolagi awak ko mulai dari bawah yo, dari nol, dari nol tu marangkak-rangkak untuak ka ateh tu susah lai. Soalnyo sadonyo butuh modal sadonyo, kamera harus rancak, muko harus rancak, gitu. Itu salah satu. Ndak lo doh, San. Misalnyo kalau muko harus rancak, kamera harus rancak, sabananyo indak. Yang paling rancak tu saldo di ATM harus rancak. Kalau saldo di ATM ndak rancak, apapun ndak bisa. Ya kan, tepuk tangan lah selalu, kawan-kawan. Biar ndak garing. Yang paling penting tu saku-saku harus rancak. Jadi kalau saku-saku rancak, cewek pun rancak. Cewek rancak, rumah rancak, oto rancak. Sarang lalok se mungkin ndak nio kawan-kawan ngecek anak buruak doh, rancak sarang lalok yo. Kalau ndak, beko kawan-kawan yang manimpe tu ndak bisa nyo manimpe jo awak tu. Ya kan? Banyak kawan-kawan model tu tibo bagi-bagi rokok kalua. Iko ingek maso-maso mudo lah. Pas rokok awak ado kaluaan. Bisa sasamo. Tapi pas rokok kawan dak ado, pas rokok kawan ado, rokok awak dak ado, weh, main cabuik-cabuik samurai sajo ciek-ciek kan. Ya, tangah malam pas sobok dalam tas tabuangnyo, wak ramuan sado eson. Eh, wak ramuan sado mati ang jo, nak marokok ang pagi doh jo. Kironyo takana tangah malam ko marokok, wak sasambuang rokok yang wak ramuan tadi kan. Wak sasambuang liak tu itu iso liak. Ya, takana kemudian kan, dak ado rokok piti, dak ado doh kan zaman itu tu. Ah, jadi model itulah lebih kurang kiro-kiro. Kalau untuk perjalanan Tanso Om Ceng sih, lah beberapa kali pindah tampek. Yang di ma awak ngerintis usaho iko dulu dari awalnyo kaki limo. Kaki limo di muko dakek rumah sih, di Perdantang. Di muko stasiun tu. Tapi dulu alun ado stasiun tu lah, masih samak lah, belakang tu lapau Balando dulu. Jadi awak numpang di muko lapau Balando dulu tu. Mambayia lah listrik tiok hari, jo aia 50.000 per bulan. Per bulan sih. Itu awal merintis tu, ya. Jadi itu awal merintis yo, katiko itu. Mungkin iko yang talampau panjangnyo durasinyo, satu kata atau satu tips untuk jadi pengusaha sukses seperti Om Ceng ko, berikan satu tips untuk dunsanak yang nonton atau yang lain yang pengen buka usaha. Wah, tumben-tumben ado yang agak mantap, wah, cak tadi ko yang deh mantap konten den nyo. Deh ado motivasi atau baa gitu. Pertamo, paling banyak-banyak badoa, cari peluang, jan pernah dipatahan dek kawan, jan patah semangat. Dipatahan dek kawan, apapun lah, inyo pasti ado tu. Jan lupo minta restu dari amak, apak, ya, kalau masih ado. Kalau ndak, dari kawan-kawan lah, pasti. Support kawan-kawan, support keluarga itu sangat penting untuk keberlangsungan usaha. Dan yang paling penting, bekerja keraslah dan jangan pernah berharap kepada negara, kurang-kurangi coli. Dih, itu sabuah. Jadi, Oke, dunsanak kasadonyo, mungkin sekian dari kami baduo yo, Otak Kaliang ko. Mungkin mudah-mudahan ado hikmahnyo yo, untuk pengusaha yang lah sukses di Payakumbuah ini yo. Om Ceng yo. Dan jan lupo singgah tadi yo. Tiok hari gapo ka Tanso Om Ceng gitu. So, supayo lai capek naiak haji Om Ceng ni yo. Amin ya, amin ya. Dan jangan lupa juga subscribe channelnyo Om Ceng TV yo. Cubo tutuik yo, Om Ceng. Mode awak manutuik biaso eh. Baa tutuik. Awak tahu channel si Son ko buka asalnyo. Setelah awak caliak nyo buka lah. Alah, lama-lama view awak tu like kan tu kalua awak lai. Dah duo caliak endingnyo lah. Oke, tarimo kasih yo lah singgah di channel den, Om Tirson Channel. Jangan lupa like, subscribe. Agiah ka kawan-kawan sadonyo, dislike banyak-banyak. Terima kasih. See you. Oke, sekian dari dulu ya, dunsanak, namo den Sison dan di sebelah den Om Ceng. Kita berdua Ceng Son. Oke. Makasih banyak, makasih banyak. Oke, thank you. Oke, tepuk tangan untuk Trison.